¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien y que tengan un excelente día. Yo soy César, bienvenidos una vez más a este su canal. Mis queridos hermanos, resulta y resalta que recibí un gran mensaje. La semana pasada yo estaba muy tranquilo caminando por ahí, por las calles del Gran México, y recibí un WhatsApp. Era un WhatsApp especial, un WhatsApp de toda una leyenda, de un ícono de Costa Rica, pero lo más importante, de un amigo mío. Así es, Carlos Guzmán me escribió por WhatsApp y me dice: César, tienes que escuchar esta canción. Amigos, les comparto que es una canción nuevecita. A ver, el contexto que el máster me da es que me dice: César, ya existía esta canción, sin embargo, se le hizo una modificación al ritmo, al género. Además, te quiero comentar que el video me quedó chivísima, a cachete. Creo que cada vez me va saliendo mejor ese acento tico. Y dije: Master, por supuesto que lo quiero escuchar. Así que esta nueva canción que va a salir y que va a ser todo un éxito en todo Tiquicia se llama Costa Rica Baila y Canta. Estoy completamente listo, Master Guzmán, para escuchar esta obra de arte. Espero de verdad que sea lo más top. Que lo que hace el Master es lo más top. No debería de ser diferente, ¿no? Pero bueno, quien quite, fíjate nada más. Soy el primero en escuchar esta pieza. Master, gracias. Gracias de verdad por ese halago, por tomarme en cuenta en el lanzamiento de esta gran canción. Quien quite sea el próximo himno de Tiquicia. Yo no sé. Ahí lo dejo botando en el área. Ok, amigos, a ver, hasta me siento nervioso. Necesito compañía, ¿no? Venga, yo creo que esto va aquí. Mínimo. A ver si no la tiro. No, aquí está perfecto. Y este, yo creo que debería de estar aquí cerca, ¿no? Esto más tico no puede estar. Mejitico presente, bandera tica, un oso perezoso. Que por cierto, acaba de pasar hace poco el Día Internacional del Oso Perezoso. Un abrazo si me está viendo alguno, ¿no? ¡Listo, mis hermanos! Estoy emocionadísimo. ¿Qué nos espera, Master Guzmán? Dios santo. Venga. De una vez. Hay que subirle, padre. Ok. Costa Rica baila y canta. ¡Así! ¿Hoy? ¡Qué bien! ¡Qué rico se oye el güiro! Bueno, la güira le dicen en muchos países. Los ojos abiertos bailan y se ven reír. Ok. Cuatro chiquitas muy lindas de Telire y de Bribri. Mientras la gente de Cañas demanda chura y bolsón. ¿Grito guanacasteco? A ver, lo dejo ahí. Es que ya mucho conocimiento. Espero no equivocarme. Me daría mucha pena, pero creo que sí. Híjole, a ver, en los comentarios, amigos, ya saben, yo aprendo de ustedes. Pero creo que vamos bien. Se escucha riquísimo esa. No, me encanta. Se preparan una fiesta con el vino de Coyol. Vino de Coyol. Santos, el Rosario y San Gabriel. Hay chulada. Tamalitos calientes y arracache pa comer. Por el agua de Tucurrique se pone bueno Tucurrique. El fiestón. Escuchen ese bajo. Valles, con jarrete en el hoyón. Pejiballe, ok. Que baila y canta con alegría y pasión. Y con unos buenos gritos que salen del. Costa Rica baila y canta. Canta, eso. Costa Rica baila y canta con alegría y pasión. Ok. Y con unos buenos gritos que salen del corazón. Costa Rica baila y canta de la playa. Ahí está el baile. Ojo cómo bailan, ¿eh? Costa Rica baila y canta. Marimbita, ícono nacional, Padre Santo. Ese bajo se escucha bastante bien. Se desborda el carnaval. Limón, padre. Puerto Viejo, en Cahuita y en Batán. Pelos de punta, Padre Santo. No puedo con esto. Yo quiero estar ahí bailando. Yo quiero estar ahí bailando y gozando. ¡Ah, oh, qué rico! ¡Se escucha! Disfruto tanto, amigos,
este género musical, si no mal recuerdo, fue un género golpeado por el clasismo, mis hermanos. Es algo 100% tico, el swing criollo. Pero lo que recuerdo es que inclusive en salones, en bares y la vara, ponían ahí un anuncio afuera, algo como no se permitía como el acceso a este tipo de personas que bailaban este género en particular. Fue encasillado, fue algo muy similar a lo que sucedió con el mambo de Pérez Prado, cuando allá, ¿verdad? Algo medio similar, sin embargo, el swing criollo jamás fue como muy sensual, no. Simplemente que fue como encasillado y discriminado, me pudiera atrever a decir. Según lo que yo recuerdo, porque ya había hecho una reacción a este género en particular. Y me encantaría a mí, bailar swing criollo. Se ve que es difícil, se ve que es muy complicado y que debes de tener muy buena pierna. Y amigos, si algo tengo yo flaco, son las piernas, entonces. Pero ya quiero seguir escuchando esto, qué rico suena. Se cocina en Puriscal y una chiquilla preciosa de golfito va a cantar en el parque de Zarcero entre figuras. Conocí, ahí conocí. Baila un chulada. Yo descalzo que hasta vuela con los pies y para rezarle a la Virgen. Vuela con los pies, uff. Para rezarle a la Virgen ya vi ahí la imagen, Cartaguito, Padre Santo. Estuve ahí, qué bendición, ¿eh? En Cartago y en Cachí se cocina una olla de carne con chayote y con ñampí. Comí eso, qué delicia. Con alegría y pasión y con unos buenos gritos que salen del corazón. Qué bien bailan, güey. Me encanta. Eso. De la playa a la montaña, claro. Uy. Por la llanura que eleva. Todo mi respeto a ese marimbero, ese pasajito que hizo nada sencillo. Alcanzo a ver ahí lo que pudiera ser el arenal. Amigos, espero no equivocarme, porque según yo me las tiro de que soy muy bueno en la historia, en la cultura, en el paisaje tico, incluso en la música, ¿no? Me está encantando, ¿qué les digo? La vestimenta del maestro Carlos Guzmán. Ad hoc, ¿no? Qué bien se ve, qué bien luce, Master. He visto ahí bailar sin igual de la playa a la montaña, como dice la canción. Ponente al arenal, suena el arenal, de San padre. Carlos, melodía tradicional. Ahí estuve también. Los santos, saludando a San Ramón, se pone alegre el gentío, con respeto y devoción, en un salón de San Pablo. Se deslizan sin parar con brinquitos. El máster es de ahí, de Zampa. Todos salen a bailar. Ve cómo baila él. Wow. Por el puerto y Miramar bailan y cantan los ticos a este terruño de paz. Costa Rica baila y canta con alegría. Vean cómo bailan, ¿eh? Es impresionante. Qué bien, qué bien. Ahí salen atrás los gaviotas, mira. Eso, qué bien. Master Ramiro, ¿eh? Ya lo vi. Costa Rica baila y canta de la playa a la montaña. Costa Rica baila y canta de la playa a la montaña. Uy, qué buena toma esa. Velocidad, padre, es un puntito, pero este señor, híjole, maestrazo, güey. No. Escuchen el mar. Uy, ¿qué les puedo decir que no sepan de este señor, de esta canción? Me encantó. Sí, es que esto es Costa Rica, ¿no? Sí imprime, creo yo, justo lo que es Costa Rica, el baile,
es la fe. La comida, gran variedad gastronómica, los paisajes, el arenal, qué bello es Costa Rica. Mis hermanos, ahí les encargo esta canción, estoy seguro que va a ser el próximo himno de Costa Rica y que no pare porque yo lo quiero bailar con el Máster Guzmán. Pura vida y nos vemos muy pronto en Costa Rica. Que Dios siempre me los bendiga y nos vemos en el próximo video. Costa Rica baila y canta, que siempre baile, que siempre cante. Beso hasta allá.